Bon, ech proposéieren, mir giffen dann ufänken. Mir huelen dat hei och op, fir de Betriber, déi haut net kënnen dobäi sinn, dat awer zur Verfügung ze stellen. An ech mengen, wa mer bei d'Froe kommen, dann hale mer op, opzehuelen, wann et dann perséinlech geet. Also zéckt herno net, Är Froen ze stellen. Bon, e grousse Merci un d'Direction générale des classes moyennes, hei vertrueden duerch de Gilles Scholtus, deen eis duerch déi nei Aide wäert féieren. Bon, et ass eng nei Aide, nei ass se net, si ass säit puer Wochen ass se um Guichet verfügbar a kann ugefrot ginn. An et betrëfft déi Betriber, déi op d'mannst 2 Prozent Energiekäschte par rapport zu hirem Chiffre d'affaires hunn. Bon, de Minister Lex Delles wier haut gär dobäi gewiescht. Dat ass en Uleies, wat mer ganz besonnesch um Häerz läit, mee en ass leider terminlech verhënnert. Mee en huet eis awer e Video zoukomme gelooss, deen ech elo wäert probéieren, Iech hei ze weisen. Hallo? Dat war de falschen. Los mech. Das tut. War se Schrëtt ze schnell. So. So, dat schon noch vergessen. Genau, da gehen wir zurück op d'Fënster. Dat ass déi richteg, ne? Gudde Mëtteg, Här Meyer, gudde Mëtten, Här Schmit, léif Entrepreneuren an Entreprisen. Grouss Erausfuerderunge prägen eis Zäit. Aktuell kréien d'Betriber déi ekonomesch an energetesch Folge vum Krich an der Ukrain ze spieren. D'Präishaussen, notamment am Energieberäich, maachen eisen Entreprisen ze schafen. Dohier ass et elementar, eis mëttelstänneg Betriber z'ënnerstëtzen a si ze begleeden. Ech wëll hei nach eng Kéier drun erënneren, datt wa mir vum Mëttelstand zu Lëtzebuerg schwätzen, schwätze mer vu ronn 36.000 Betriber a méi wéi 235.000 Aarbechtsplazen hei am Land. D'PMEen sinn d'Häerz vun eiser nationaler Ekonomie a se sinn e Garant vu ville lokalen Aarbechtsplazen. Dofir ass et esou wichteg, eis Betriber z'ënnerstëtzen an ze begleeden. Ech bedaueren et dohier besonnesch, datt ech haut net live bei dësem Webinar ka present sinn, mee ech sinn allerdéngs dovun iwwerzeegt, datt esou Rendez-vous'en wéi dee Webinar vun haut essentiell sinn, fir d'Acteuren um Terrain iwwert déi verschidden Energie an Hëllefsregimmer ze informéieren. Och wann d'Betriber haut dës Aiden en détail virgestallt kréien, ass et mir awer wichteg, kuerz dorop hinzeweisen, wéi et zu dësen Aideregimmer komm ass. Wärend d'Industrie am Zentrum vun den Tripartitsverhandlunge vum leschte Mäerz stoung, waren dës Kéier déi Kleng a Mëttelbetriber am Fokus. Bei den Tripartitsverhandlungen am September hunn ech ënnert anerem en Aideregime proposéiert, deen op mëttelstänneg Betriber zougeschnidden ass. Esou huet den Tripartitsaccord ënnert anerem folgend Hëllefsregimmer zréckbehalen, de Régime d'aide aux entreprises moyennes consommateurs d'énergie, Eligibel Entreprisë sinn déi Betriber, deenen hiren Kaf vun den Energie an Elektrizitéit op d'mannst 2 Prozent vum Produktiounswäert oder vum Chiffre d'affaires ausmécht. Dat Ganzt gëtt op de Mount vun der Demande gerechent an net op d'Joer oder de Mount 2021. Ab enger Hausse vun 80 Prozent par rapport zu der Moyenne vun 2021 gi 70 Prozent vun den eligibele Käschten iwwerholl, an dat Ganzt mat engem Plafong vu 500.000 Euro pro Entreprise. Dës Aide kann, nodeems se den 23 November an der Chamber gestëmmt gouf, schonn zënter dem 30 November um Site guichet.lu ugefrot ginn. Déi éischt Demandë ginn aktuell vun der Generaldirektioun fir Mëttelstand traitéiert. Als Rappell erënneren ech gären nach eng Kéier dodrun, datt am Kader vum Tripartite-Accord am Mäerz eng Aide fir energieintensiv Betriber an eng Aide carburant agefouert goufen, woubäi de leschten Tripartite-Accord vum September virgesäit, de Plafond vun der Aide carburant vu 400.000 Euro op 500.000 Euro ze hiewen, an dat fir all Energieaiden, déi ëm 6 Méint verlängert gi sinn. Dir gesitt deemno, datt d'Regierung d'Energiekris eescht hëlt an de Betriber zur Säit steet. Ech sinn dovun iwwerzeegt, datt mir dës Defie gemeinsam wäerten iwwerstoen. Sou, dat war e puer, de Minister huet do de Kontext gesat an politesch ageuerdnet. An da géif ech weiderginn un de Gilles Scholtes vum, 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 vun der Generaldirektioun Mëttelstand, fir eis d'Matière dann ze presentéieren. Gilles, ech ginn der de Mikro. Mir héieren dech net, du hues de Mikro aus. Ech. Ech muss just mengen ech de Share nach eng Kéier nei maachen, well s du virdru d'Hand geholl hues fir de Video fir ze. Gesitt der elo hei mäin de Webinar Powerpoint? Wéi gesot, mäin Numm ass Gilles Scholtus, ech sinn en charge vun der Direction générale Classe moyenne an ech wäert Iech dann elo hei duerch d'Aiden kuerz virstellen. Wéi de Minister et sot, goufen zwou Vaguë vun Hëllefen. Déi éischt ass déi, déi éischt zwou sinn aus dem, aus der Tripartite eent, dat war Mäerz, Abrëll dëst Joer. Do ass déi éischt Aide, dat ass fir déi grandes consommatrices de gaz et d'électricité. Just fir et herno méi einfach ze man, dat ass Artikel 3, da kënnt Der dat vläicht besser suivéieren. An dann hate mer d'Aide sur coût gasoil, wou de Minister Carburant sot, mee dat limitéiert sech op den Diesel, dat ass Artikel 4. An dann eben déi nei Aide, wou de Christian Reuter elo geschwat huet, dat ass déi vun der Tripartite 2. Dat ass fir déi moyen Consommateuren. Aganks waren déi Aiden vu Mäerz, déi ware virgestallt gi bis Dezember. Vue datt Europa dat awer verlängert huet, sinn elo all d'Aidë verlängert gi bis Juni 23. An och de Montant, dee vu 400.000 Euro fir déi Typ vun Aiden wéi den de Gasoil, Carburant an d'Aide tripartite zwee fir d'Moyen-Consommateuren sinn op 500.000 gehuewe ginn. Ech mengen déi neisten, dat ass elo déi vun der Tripartite zwee, dofir gi mer elo an den Detail vun där Aide. Dat ass wéi gesot den Artikel 4 bis, déi ass, dat ass d'Resultat vun der Tripartite zwee, wéi de Minister sot, ass déi jo zougeschneidert op PMEen, déi 2% Consommation d'énergie hunn. Do ass awer ee ganz wichtege Punkt, dee mer hei mussen ervirhiewen, dass 2% Consommation d'énergie op de Mount vun der Demande, dat heescht scho mat deene vill méi héije Präisser, wann de Stroum dräi-, véiermol méi deier ginn ass an de Gas och zwee-, dräimol, dann ass et, wann vun Oktober u wou dee Regime jo gëllt, dann däerf ab d'Präisser vun deem Mount ginn dann mam Chiffre d'affaires verglach, wat u sech eng gréisser, e gréissere Changement ass. Et kann een nach soen, datt iwwert den Temporary Crisis Framework am Ufank 400.000 virgesi war, du 500.000 an en fait An och ëm déi Zäit, wou de Vott vun der vun der Aide stattfonnt huet, ass en op zwou Millioune gehéckt ginn, ouni elo wëllen do politesch Engagement ze huelen. Mir hunn eis Aide jo ausgerechent op 500.000, wat bei der ganz grousser Majoritéit vun de PMEen am artisanalen an och am kommerzielle Beräich misst duergoen. Falls do Nobesserung ass, wäert dat awer op de politeschen Agenda kommen, fir Wann do Betriber op d'Limitte stoussen, kucke mer eis dat un, fir dat dann do nozebesseren. Mee actuellement ass et op 500.000 Euro limitéiert. Hei elo den Detail, Achat de gaz et d'électricité, 2%. Hei ervirgestrach wierklech, datt et op den de Mount vun der Demande, well wann d'Präisser 3 oder 4 mol méi deier gi sinn, ech géif vläicht just soen, datt d'Leit op Mute ginn, well soss hu mer Réckkopplungen, wann d'Präisser tripléiert oder quadrupléiert sinn, dann ass et jo mat engem 2%, dann ass et wéi wann ee virdrun esouguer bis ënnert 1%, dat ass e majeure Changement an dat hu mer einfach och fir d'Einfachheet halber op de Mount vun der Demande gemaach. Wéi de Minister et scho sot, mir huelen d'Präisser, d'Moyennepräisser vun 2021, wou ee muss soen, datt déi éischt Méint vum Joer souwuel de Gas wéi d'Elektrizitéit nach gënschteg waren. Et ass eréischt Enn des Joers, wou et ugefaangen huet eropzegoen. An op der Moyenne leeë mer 80 Prozent drop. An ab deem Punkt sinn d'Méikäschten zu 70 Prozent eligibel. Fir dat duerzestellen, hunn ech e bësse méi spéit an der Presentatioun e klengt Rechebeispill ginn. An ech huelen hei nach e Beisp déi Remarque, déi ënne steet, D'Kommissioun huet an deem Grands consommateurs Regime decidéiert, op well do verschidde Länner dat agefuerdert hunn, datt ab September do just 70 Prozent vun de Meter cube oder Megawatte. vum Joer 21 kënne bezouschost ginn, wat awer an där Aide hei net de Fall ass. Mee vue datt mer et herno vergläiche mat deem aneren, dem Régime grand consommateur, wollt ech dat awer hei schonn ervirhiewen. D'Eligibilitéit, do ass et, wéi gesot, op de Mount vun der Demande muss een do 2% vum Chiffre d'affaires oder vun der Valeur de production, mee et sinn, Valeur de production riicht sech méi un industriell Betriber. Ech mengen, hei ass den, an den Aktivitéiten am Handwierk ass et de Chiffre d'affaires, deen do virrangeg ass. Well soss musst een och compta analytiques-méisseg schonn ganz gutt opgestallt sinn, fir d'Valeur de production kënnen ze rechnen. A fir déi Secteuren, déi de Mister Delles representéiert, schloe mir natierlech vir, fir de Chiffre d'affaires do ze huelen, well dat Är Fiduciaire an Är oder Äre Service comptable déi ëmmer de Chiffre d'affaires no bei Hand huet an dat da liicht ze vergläichen ass. Dass riicht sech, dës Aide riicht sech fir Gaz naturel an Elektresch. Mir gesinn e bësse méi spéit, wann et zum Beispill een hätt e Laangzäitkontrakt an enger vun deenen zwee Réistoffer ënnerschriwwen, wou de Präis dann net eropgeet, da kënnt Der awer ëmmer nach fir deen aneren. Et ass net, datt ee muss, wann een déi zwou Sources d'énergien huet, déi zwee mateneen, et ass entweder Gas Elektresch oder déi zwee. Dat gesi mer nach e bësse méi spéit am Detail. An et si wierklech d'Méikäschten, dat heescht, wa mer dat vergläiche mat der Moyenne période de référence vun 2021, déi éischt 80 Prozent, wéi gesot, sinn net immuniséiert, déi musse bezuelt ginn. An alles, wat driwwer erausgeet, intervenéiert dann de Staat zu 70 Prozent. Wéi gesot, dat gesi mer och nach hei, Ab 80 Prozent, alles wat driwwer ewech geet, intervenéiert de Staat. Hei hunn ech nach eng Kéier ervirgehuewen am éischte Punkt, datt et iwwert den Niveau général des prix ass, wou mer vergläichen. De Wann d'Rechnung vun de Méikäschte mat enger aner Referenz ass déi selwecht wéi am Artikel vun de Grands Consommateuren, just datt d'Intensité d'aide bei eis méi héich ass mat 70 Prozent. A wéi gesot, wéi ech entrées scho gesot, 500.000 ass d'Limitt. An ab dem Dezember ass et en fait esou gemaach, datt mer keng Dossieren ënner 100 Euro traitéieren. De Punkt ass ganz einfach deen, den Opwand, fir déi Dossieren ze traitéieren, ass relativ grouss, sief et fir d'Entreprise, fir d'Donnéeën ze preparéieren. An do, wann ee mat 100 Euro de Mount, wéi gesot, dat ännert och fir elo déi d'Entreprisen elo net gréisser an den Opwand ass wierklech immens grouss, fir dat ze maachen. Dofir wäerte mer do eis limitéieren op déi iwwer 100 Euro. Wéi gëtt dat gerechent? Op Äre Rechnunge musst Der en fait de Prix unitaire a Megawatt, Kilowatt, d'Endrechnung gëtt ëmmer a Megawatt gemaach, dat ass awer an de Formulairen esou festgehal. An do musst Der dann d'Quantitéite vum Elektresch a Gas, déi Der dee Mount verbraucht hutt, an déi ginn dann mat den historesche Valeure verglach. Dat heescht, Dir hutt Äre Prix moyen vun 21 an dann eben de Prix, deen Der op dee Mount bezuelt hutt. Do ass wichteg ze soen, datt déi éischt Demande, déi Der maacht, Der bësse méi Piècë musst erareechen, well datt mer eemol an eisem System de Prix moyen hunn. A fir déi Méint duerno, déi am Gesamten haut 9 Méint virgesi vun Oktober 22 bis Juni 23, do gitt Der eis, an dat ass och am Formulaire online esou gemaach, ass et Är éischt Demande oder Är zweet Demande, dann ännert u sech dat, wat ee muss ausfëllen. Vue wa mer eng Kéier de Prix moyen historique hunn, da brauche mer dee méi, vue datt mer deen an de Systemen dann automatesch hunn. An hei steet dann am drëtte Punkt nach eng Kéier, datt et fir Gas an Elektresch ass, mee wann Der keng Hausse hutt an engem vun deenen zwou Matièren, da kënnt Der awer nëmmen, och nëmmen eng vun deenen zwou Energien ënnerstëtzt kréien. Mee si gëllen allen zwou natierlech, wann et drëm geet, fir wéi vill Der, wéi vill Energie Der gebraucht hutt, fir déi 2% kënnen ze beleeën. Vläicht hei e klengt Beispill fir ze beleeën, Wann Der elo 2.500 Euro Energie de Mount hutt an Dir maacht 100.000 Euro Chiffre d'affaires, dann hutt Der 2,5 Prozent, da sidd Der eligibel. Wann Der elo 3.600 op 200.000 Euro Chiffre d'affaires, dann hutt Der 1,8, da sidd Der u sech net eligibel. Mee wéi gesot, mat dës Rechnung musst Der maache mat deene Präisser, déi dee Mount gegollt hunn, wat u sech e grousse Changement ass par rapport zum Régime grand consommateur, wou nämlech d'Referenzwäert, wou ee muss beweisen, datt een e Grand consommateur ass, mat 3 Prozent zu den 21 er Tariffe mécht, an déi waren do nach e gutt Stéck méi déif. Hei dann einfach e klengt Beispill, Uewen hutt der d'Formel, déi loossen ech ewech, well esou eng Formel ze erklären ass villäicht e bësse méi schwiereg iwwer dëse Medium. Prix moyen, huele mer elo mol de Gas, den historesch Wäert 20 Euro de Megawatt an d'Elektrizitéit 50 Euro de Megawatt an dann wär de Mount vun der Demande, soe mer mol Oktober, dat wär jo dann den éischten, do ass deen dann 90 Euro de Megawatt an d'Elektrizitéit 150. Dann ass, hale mer d'Consommatioun fest, dat ass de QT, dat sinn 32 Megawatt Gas, 60 Megawatt Elektresch. An da rechne mer en fait den Niveau, déi 80 Prozent, déi ech virdru schonn zitéiert hunn, ab wéi engem Präis een dann eligibel ass. Mir hunn e Startpräis am Gas vun 20 Euro mol 1,8, dat sinn déi 80 Prozent, déi dobäikommen, da si mer op 36. An am Elektrizitéit si mer dann eligibel an dësem Cas de calcul ab 90 Euro de Megawatt. An da kënne mer einfach de Surcoût rechnen, de Surcoût, deen eligibel ass, well mer jo an der Demande elo e Präis op dësem Mount am Gas hu vun 90. A mir sinn ab 36 Euro eligibel, dat heescht 90 weniger 36 mol d'Consommatioun, dat sinn 32 Megawatt, da komme mer am Surcoût, deen eligibel ass, ass 1738, 1728 Euro. Am Elektreschen genee déi selwecht Rechnung, do sinn et dann 3600 Surcoûten, déi eligibel sinn. An d'Interventioun vum Staat ass 70 Prozent. Da gesi mer an d'Aide, Den Surcoût éligible mol 70 Prozent, da sinn dat 1.209 Euro fir de Gas an 2.520 Euro fir d'Elektrizitéit. Dir gesitt d'Comparaison mam Régime grand consommateur, do ass éischtens de Referenzpräis bei 200 Prozent, dat heescht eng Augmentatioun vun 100 Prozent méi, a wann een d'Interventioun ass 30 Prozent. bis vun bis elo de Mount Dezember. Do ass e Wee um Instanzewee, do hutt Der vläicht schonn héieren, datt elo mat ënnerwee ass en neie Regime mat 1,5 Prozent. Mee do däerft Der, muss ee kloer soen, et wäert 1,5 sinn, awer nees op den historesche Präisser, dat heescht op deenen nach méi déiwe Präisser. Dëst ass wierklech dat, wat uviséiert, fir PMEen, Handwierker, Kommerzieller, well et méi méi liicht ass ze rechnen an och den den Taux d'intervention méi héich ass. Dir frot Iech bestëmmt, wat musse mer elo do liwweren, fir an esou enger Demande? Do natierlech den Numm vun der Requérante, den en Organigramm, vun a fir Taille d'entreprise. Do muss ech awer soen, am Questionnaire ass kloer do virgesi wann ee seet, ech sinn eng Entreprise indépendante eleng, dann ass een, dann fält dat flaach, da brauch een och do keen Organigramm ze liwweren. Wann een awer an engem Groupe d'entreprises, wou een zu fënnef, sechs, siwen Entreprisen ass, da muss een déi saiséieren, fir datt mir u sech wëssen, wéi eng Taille a wéi se zesummenhänken, well dee Montant vu 500.000 Euro, deen ass fir Entreprise unique, also dat ass fir de Grupp. Dat heescht, wann do an engem Grupp 7 Entreprisë sinn, dann hu se net jiddweree 500.000 Euro zegutt, mee 500.000 am Ganzen. Da brauche mer d'Facture d'achat, déi historesch Valeure, fir datt mer d'Moyenne 21 kënne rechnen, sougutt op der Elektrizitéit wéi um Gas. Oder de Gasoil, falls et déi Aide ass vum Artikel 4. An dann eben och d'Rechnunge fir de Mount, vum, wou d'Demande ass, fir datt mer, wéi ech virdrun den Entrée scho gesot, engersäits déi historesch Valeur kënne rechnen, dat ass awer just bei der éischter Demande, a bei den nächsten Demanden ass dann ëmmer déi vum Mount selwer. Dann geet et drëm, de Surcoût ze rechnen, dat ass eben, wat et Iech dee Mount kascht huet par rapport zum awer ofgezunne Präis, wéi et kascht hätt am historeschen, also de Méicoût. A mir brauchen en, vue datt mer jo och de Chiffre d'affaires brauchen, muss Äre Comptable oder Ären eegene Service comptable eng eng Situatioun vum Mount, wou dann och an de Konte stinn, wéi vill Produits énergétiques an där Period à charge waren. Dann mat deene Rechnungen, déi Der maacht, de Montant de l'aide kënnt Der dann festhalen an Dir musst eng Déclaration sur l'honneur ausfëllen, wou mer en fait, wou Der d'Richtegkeet vun Ären Deklaratiounen an nach e puer aner Saache confirméiert. Dat wär et mol fir dëst. Dann zum Punkt, Wéi, bis wéini muss ech déi Demande maachen? Do ass et relativ einfach. Mir hunn elo hei am Tripartite zwee déi Moyens consommateurs mat enger Consommation d'énergie vun 2%. Do sinn d'Demandë vun 2022, déi musse bis den 31. Mäerz 2023 gemaach ginn. An all déi Demandë vun 23, dat heescht vu Januar bis Juni, déi musse bis den 30. September gemaach ginn. Et kann ee soen, datt déi vun 22 bis September do schonn eng Kéier ofgelaf war, mee mir hunn déi nach eng Kéier opgemaach. Dat heescht, wann Der op deene Régime Gasoil, Carburant a Grands Consommateurs nach keng Demandë gemaach hat, déi sinn dann nees op, fir datt Der déi nach eng Kéier kënnt maachen. An dann, wéi gesot, all d'Demandë mussen allouéiert ginn bis den 31. Dezember 2023. well dat momentan den Datum ass, wou de Framework wäert oflafen, an do musse mir all d'Décisioune geholl hunn, fir déi Aiden auszebezuelen. Duerno ass dat net méi méiglech. Dee Phänomen do kenne mer jo schonn, well mer dat an der, an de Covid-Aiden jo schonn haten an dat huet do relativ gutt fonctionnéiert, soudatt mer do op bewährte Methoden zrëckgräifen. Ech géif dann elo Iech eng Kéier weisen, wéi dat ausgesäit fir all déi Leit, déi sech schonn Rendez-vouse geholl hu fir sech testen ze loossen, fir sech impfen ze loossen, wäerten hei, oder Covid-Aiden ugefrot hu, wäerten hei eng ganz grouss Ressemblance vun den Ecrane fannen. Dat ass bei mir e Mataarbechter vu mir, deen huet dat gemaach. Hei gesitt Der dann den Déclarant, dat ass déi Persoun, déi d'Aide aushuelt. Dat kënnt Dir maachen oder Är Fiduciaire, wou dann awer déi lescht Fro ass, ob een den Déclarant d'Entreprise däerf engagéieren. Wann elo d'Fiduciaire ass, da seet se do Nee. Hei huet mäi Mataarbechter dat esou gemaach, datt een u sech gesäit, datt e seet non an dann huet e mäin Numm agesat als Gérant an do kënnen och méi Persoune saiséiert ginn, fir datt een dann déi Demande richteg ausfëllt. Dann ass den nächsten Ecran, do muss ee festhalen, ob een eng Personne morale, also ob eng Gesellschaft ass oder eng Privatpersoun, déi awer eng Activité économique ausübt, dann eben gewëssene Signalétique iwwert d'Entreprise, Matricule, Register, d'Forme sociétaire an d'Ascot, wou se aktiv ass, den Datum vun der Kreatioun. vun der Requérante. Do ass et eng Entreprise, déi 22 kreéiert ginn ass. Dat hëlt de System net un. Firwat? Well jo 21 ee muss d'Referenzpräisser hunn. Dat heescht, do muss een 21 gegrënnt ginn, soss geet dat net. Dir hutt och bei der Adress vun der Entreprise, wann Der de Postleitzahl agitt, do ass e System, vum CTE hannendru geschalt, deen all d'Adresse kennt. Dat heescht, do gitt Der de Code postal an, dann d'Gemeng, d'Strooss an dann d'Nummer. Wann Der awer elo an enger Strooss wunnt, oder d'Entreprise u sech ass, déi Der eréischt, déi elo wierklech frësch, frësch nei ass, dann kann ee se och Adresse non trouvée manuell saiséieren. Dann eben hei nach eng Kéier iwwer d'Requérante. Dann ass et eng Entreprise autonome. Wann do d'Äntwert jo ass, dann ass dat déi méi kuerz Variant, well dann kann een direkt duerno d'Demande ausfellen. Wann et do non ass, dat heescht wann et an engem Grupp ass, da muss een do déi aner Entreprisen aus dem Grupp saiséieren. Do huet een och d'Méiglechkeet ënnen Visualiser un exemple d'organigramme, fir datt een dat kann duerstellen. Dee kann een och herno als Pièce dann mat scannen an eis da liwweren, fir datt mir och verstinn, wéi de Grupp opgestallt ass. Da muss een eng Kéier saiséieren, wéi eng Taille vun Entreprise. Am Fall vun engem Grupp muss een do d'Entreprisen alleguer aus dem Grupp zesummerechnen, sief et um Effectif, um Somme vum Chiffre d'affaires an Total Bilan. Dat hei sinn déi déi europäesch Definitiounen, déi jo awer schonn relativ breet bekannt sinn, well et och d'Base ass vun de generelle Staatshëllefsreegelen. Dann hei Type d'aide, an mir sinn de Mount Dezember, da kann een déi de Mount Dezember saiséieren. Hei gëtt elo gesot, ass et Är éischt Demande? Jo. Wéi ech Iech schonn entrées erkläert hat, déi éischte Kéier muss een dann och d'Piècen an de Saisie dovu maache fir déi historesch Präisser. Falls dat schonn eng Kéier de Fall war, brauche mer dat dann net méi. An deem Fall géift Der hei Non uklicken an dann ass den Dialog, deen Der presentéiert kritt, e bëssen en aneren. Elo hei ass dann, fir ze beweisen, datt et eng iwwer d'Consommation d'énergie, dat Mäi Mataarbechter, de Jun, hien huet do wierklech déi Chifferen, déi ech och a mengem Rechebeispill einfach elo hei positionéiert, fir datt een dat, datt et nach eng Kéier dat selwecht ass, wéi mer schonn haten. Wéi gesot, 2,5 Prozent ass iwwer zwee, also ass et ok. 1,8 ass manner, also do net eligibel. An do sidd Der och dann am Dialog blockéiert. Wann Der do net déi 2 Prozent hutt, da kënnt Der d'Demande weider net afëllen. Hei hale mer dann, do kann ee wéi gesot Elektrizitéit, Gas oder Gas an Elektresch. Hei hu mer dann Elektrizitéit 2021, wéi vill d'Consommatioun ass. Dat eent fir den, fir d'Elektrizitéit, drënner nach eng Kéier fir de Gas. Dat sinn och déi selwecht Chiffere wéi am Rechebeispill virdrun. An dann dat wat fir déi, well déi éischt Demande war fir déi historesch Valeuren, an dann op der nächster Säit op dëser gesitt Der, ass et fir 22 fir de Mount vun der Demande. An do gesäit een dann, wéi gesot, d'Dénger agefëllt, och do nach eng Kéier de Prix unitaire. An da gesitt Der dann d'Demande d'aide, dat ass en fait de Récapitulatif vun deene Säite virdrun an do ass och den, déi d'Aide vum, vum, vum Stat mat de 70 Prozent, wou dann d'Aide virausgerechent gëtt an da geet et nach drëm e Kont ze saiséieren, fir datt mer och wëssen, wouhin déi Aide muss bezuelt ginn. An dann kritt Der récapitulatif, wat Der dann elo vu Piècen, déi Der, wou Der eis hei och fett ausgefëllt hutt, op Hand vun de Piècen, muss eis déi Piècen och matliwweren, datt mir do kënnen e Contrôle maachen. Hei ass dann d'Déclaration sur honneur, datt een net an enger Procédure collective d'insolvabilité ass, eng Injonction de récupération de fonds vun der Kommissioun wéinst enger Aide illégale, an datt een den Utilisateur final dovun ass. Da schreift een och, datt een au courant ass, datt iwwer 100.000 Euro déi Aide wäert an Europa affichéiert ginn. A wéi gesot, mir kënnen dat hei herno noliwweren dem Christian, da kann hien et verschécken. Da gesitt Der och, wat hei wierklech den Detail sinn, nach e puer aner Saachen do vermierkt. Dann, dëst ass jo en Ecran, deen déi meescht Leit kennen, sief et vun der Vaccinatioun, vun den Tester, déi een alt sollt maachen, ier een dann, da muss een d'Saisie confirméieren an dann ass deen ultimen, an da maachen ech wierklech den Opruff, wann ech gelift, wann Der confirmer gemaach hutt, da steet et, Votre demande est maintenant transmissible. Do, wann ech gelift, dréckt dann och transmettre. Well dat hate mer alt, datt d'Leit da gemengt hunn, si hätten alles fäerdeg a si hunn déi lescht Etapp net gemaach. A vue datt mer eng Date limite fir se ofzeginn, wär dat da problematesch. Da géif ech elo proposéieren, vue datt mer elo den Tripartite zwee Aide, just fir Iech ze soen, ech hunn duerno nach eng Kéier, eng Kéier kuerz iwwert déi aner, dofir d'Fro un de Christian, Solle mer elo opmaache fir Froen oder déi zwee aner nach presentéieren oder ganz zum Schluss? Kënnt vläicht elo profitéieren, wa Froen do sinn, Jo, well den, näischt verluer. Jo, well dat hei jo den, de Pièce, den Haaptmenü war, den Haapt, en Haaptplat fir haut. Jo. Ginn et Froen? Dréckt no Äre Mikro opzemaachen an. De Jules war do esou explizit, datt alles kloer ass. Vläicht eng Fro bei der Feststellung vun den 2%, Gëllt do och de Grupp, wann méi Betriber sinn, d'Moyenne vum Grupp oder gëllt dat fir de Betrib? Do mécht all Entreprise seng Demande an op engem, op deem Matricule oder vum der Requérante muss bei deem, bei där Entreprise mussen déi 2% klappen. Wann elo, dat hate mer a verschidden aneren Aiden, wou et dann, ech ka mech do erënneren, datt emol en Hotel, wou dann iergend en anerte Betrib, deen am Covid net esou vill oder manner gelidden huet, deen awer dann déi Perten net hat am Grupp. Hei ass et, wann een an där Struktur déi 2% erreecht, da kritt een do, muss ee just wëssen, datt et dann awer, wann een an engem Verbond, an engem Grupp ass, op de Montant vu 500.000 limitéiert ass. Mee wa fir ee Betrib d'Konditiounen erfëllt sinn, dann ass, huet deen Urecht op déi, déi Hëllefen. Ok, merci. Bon, wann awer keng weider Froen do sinn, géif ech proposéieren, da géife mer virufueren am zweeten Deel. Mir kënnen awer gär, wann herno nach d'Leit eng, eng Fro afält, dann mir huelen se awer do, dat ass kee Problem. Maja, dann, well dat hei ass och elo relativ kuerz, dat ass en fait op engem Slide, well et just eng Déngens ze Rappel ass, well et déi Aiden elo scho seit uganks vum Joer gëtt. Do huet een engersäits den, de Régime grand consommateur, do muss een 3 Prozent vum Chiffre d'affaires oder der Valeur de production, mee wéi ech scho erzielt hunn, ass, do ass et op Basis vun der, vun de Präisser vun der Period éischte Januar 21 bis 31. Zwieleften. Do hu mer jo virdru scho gesot, dat si Méint, wou d'Energie nach relativ gënschteg waren an do waren dann net esou vill Betriber, déi du schonn 3 Prozent Achaten an Energie haten. Dofir ass, hu mir jo spezifesch an deem Tripartite-Zweeregime, well d'Welt och am energetesch am September eng aner war wéi nach am Mäerz, spezifesch deen anere Regime opgeluecht. Do ass et och esou, Do ginn den de Prix éligible a fänkt eréischt bei 200 Prozent un, also nach eng Kéier 20 Prozent méi héich. Fir do nach eng Kéier ze soen, wann een 20 Euro d'Megawatt hat, dann ass et ab 40 kritt ee gehollef. An d'Intensitéit vun der Hëllef ass och awer e bësse manner, well déi ass 30 Prozent vun deene Méikäschten iwwer 200 Prozent. De Montant global ass zwar méi héich, mee hei an de Firmen, déi eis geleeft sinn am Handwierk an am Commerce, ausser natierlech e puer spezifesch Exceptiounen, hu mer jo keng zwou Milliounen Energiekäschten oder en en plus seet 30 Prozent Interventioun, da muss ee jo vill méi Energiekäschten hunn. Dat war scho fir Grand Consommateuren, och fir fir industriell Acteure geduecht. A vue datt mir e klengt Land an Europa sinn an d'europäesch Reglementer fir vill méi grouss virgesinn, da gëtt et och e Regime, wann een och Perten huet, wou ee ka bis zu 25 Millioune pro Grupp gehollef kréien. Dat ass, mengen ech, bei dem. Bei de Clienten oder de Membere vun der FDA elo mol, géif ech mol soen, net esou vill de Fall. Dofir hunn ech mech elo op den Haaptregime konzentréiert. Da kënne mer awer nach, hoppla, wollt jo net weiderfueren. Dann hu mer nach den Surcoût de gasoil. Deen ass en fait sektoriell limitéiert op dräi Secteuren, Transport routier de fret, wat jo eng Activité commerciale spécialement réglementée ass, an dann awer och zwee Secteure vun der Fédération des Artisans, dat ass engersäits d'Liewensmëttelhandwierk, d'Alimentatioun, an zweetens d'Constructioun. Do ass et esou, datt de Prix, de Präis ab deem wou kann intervenéiert ginn, ass 25 Prozent Surcoût pro Unitéit. Dat ass dann elo mol, wann een Diesel hëlt, de Liter Diesel, wann een historesch 21 villäicht en Euro dofir ginn huet, ass gëtt ab 1,25 gehollef. An an domat 50 Prozent, mee awer limit nëmme wann d'Entreprise eng Perte huet. An dat ass hei schonn e Frein, well et awer verschidden Typpe vun Entreprisen, wou de wou de Pourcentage vum Diesel, dee gebraucht huet, relativ méi kleng ass, déi et dann awer Gott sei Dank net bis an d'Perte financière dreift. An dat huet als Kollateral, datt hei d'Hëllef dann net gräift. Fir déi Entreprisen, déi awer eng Perte hunn, kann ee mat 50 Prozent intervenéieren, mee bis maximum 80 Prozent vun de Perten ze absorbéieren. Hei gëllt och d'Limite vu 500.000 Euro, déi am Ufank wéi gesot 400.000 war. An och hei wäerten ab Dezember keng Aiden ënner 100 Euro ausbezuelt ginn. Dat wär et elo gewiescht. Dofir wär nach eng Kéier op fir Froen. Ginn et Froen? Kënnt gäre Mikro opmaachen. Ech hat gemengt eng Persoun hei ze héieren. Dat war de Roland Kuhn, dee schwätzt an engem aneren Ja. Teams. Gutt, wann ech äh, nodréiglech vläicht nach Froen afalen oder wann der do e Problem hutt, zéckt net äh, d'Fédération des Artisans ze kontaktéieren. Mir kucken da fir fir iech weider ze hëllefen oder de Gilles ze kontaktéieren, fir eng Äntwert ze fannen, wann, wann et net sollt néideg sinn. Bon, wann da wierklech keng Froe sinn, da géif ech dem Gilles Scholtus äh, an dem Minister Delles e grousse Merci soen, dass se eis d'Chance ginn hunn, dat, dat haut ze organiséieren. An ähm, bon, mir sinn Enn des Joers, Iech géif ech dann äh, schéi Feierdeeg wënschen, ne, wann der der hutt, an e gudde Rutsch, an dass mer eis d'nächst Joer gesond a monter erëmgesinn. Merci, Äddi. Merci. Merci. Christian, ech muss zwee, dräi Telefone maachen. Ech maachen, ech logge mech dann duerno nees an. Okay, bis herno. Ciao. Ciao.